Cadochi Kock, cu deporte. E boxeador argentino Marcos Chino Maidana ta un serio y cu no ta papia hopi. Riba pregunta di periodista, e contesta tabata directo, sin beat around the bush. Maidana a bisa: "Mi no ta preocupa cu Mayweather Jr. su payasada. E ta motiva mi mas pa gana e mihor boxeador di mundo." Marcos Chino Maidana contra Floyd Mayweather, dia 3 di mei, aki na ATV. Ban wak e argentino aki por un stop di boca grandi di Mayweather. E campeonato di Carifta di natacion ta tuma lugar aki na Aruba. Y ta cuminsa diamars 22 di april pa 5 or di atardi, cu desfile, pa 6 or competencia ta start den piscina olimpico Roly Beslik. Segundo viaje de allá serán dos de lomba cada 2 minutos igual, ¿verdad? Dos viajes de lomba de viaje. Un allá, dos lombas, cada 2 minutos. ¿Verdad? 30 no se va. For di aña pasa, nos seleccion tanto femenino como masculino ta train pa Carifta. Coach Ismael ta mira cu mayoria ta mehorando den tempo y ta optimista cu lo logra resultado positivo. El equipo está prácticamente claro, no está en la última fase de preparación, manera nos está limando el detalle, ¿no? Y está completamente seguro que tur hende ta cla pa Carifta aki. Prepara hopi duro, por tin hopi exigencia pa e atleta, no? Sí, seguro, seguro. Esta es una preparación a comenzar desde agosto del año pasado, entonces ese que está la combinación del macrociclo acá y la exigencia está de hopi alto, madrugadas, diasabra a tarde, diferentes tipos de entrenación para lograr el objetivo principal, que está el Carifta para el tiempo. Hopi gimnasia? Sí, claro, el gimnasia está parte de la preparación y siempre está una debilidad que nos tiene como equipo, que a nos tiene un gimnasio adecuado para nosotros. Entonces, en 10 años y ahora el movimiento deportivo de COA está haciendo su gestión para ayudarnos. Ese está algo importante para nosotros que puede ser un cambio, un tiki más arriba del nivel que nos tiene. E seleccion mes tin atleta cu a mira mehoracion di tempo di training? Sí, claro. Tiene hopi atleta que ha progresado arriba de su mismo tiempo. Y ese aquí está un medidor pa nan, donde tiene tur ingrediente para poder demostrar que su preparación a bay bon. O sea, tiene contrincante de nivel, tiene contrincante de mejor tiempo con nos, y ese está un factor hopi bon para pa una demostración de vos mes como atleta. Si tienen gente mejor que vos, vos te vas trata de ganar y ese está hace una diferencia para pa vos tiempo, sí. Pa hende cu no sa, Carifta ta tuma lugar aki na Aruba y ta cuminsa diamars. Seguro, seguro. Está un evento grande, mi a viaje pasa, del competencia aquí, llega, sale dos campeones olímpicos juveniles en el 2010, uno de Trinidad y uno de Guadalupe. Entonces, el nivel del Carifta ha subido así de hopi, que vos podés reparar que un atleta que compite aquí en por va a un Juego Olímpico y gana una medalla de oro. Entonces, esa está una medida de cuál duro está un evento así a nivel de isla del Caribe. Bon, awor ta cuminsa diamars atardi pa 5 or, fanatico di natacion, ban wak e evento aki, apoya nos muchanan den competencia di Carifta aki.